Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Хәлыбзиақәа. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иҟоу амонументалтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа иаарту жәларбжьаратәи аконкурс рыланаҳәеит Аҟәа ахақәиҭра ашҭаҿы иқәыргылахо Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ибаҟа аҟаҵаразы. Аконкурс аҽалархәразы арзаҳалқәа рыдыркылоит 2020 шықәса алаҵарамза 1-нӡа. Иреиӷьу апроект алкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара мҩаԥгахоит 2020 шықәса алаҵарамза 10 рзы. Аконкурс иадҳәалоу азҵаарақәа, ажәалагалақәа зегьы нарышьҭлароуп акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистрра аелектронтә ҭыӡҭыԥ ала. Аԥсны атәылахьчара раԥхьатәи аминистр, арбџьармчқәа рштаб хада аԥасатәи аиҳабы, аинрал-леитенант, Леон иорден занашьоу, Аԥсны афырхаҵа Владимир Аршба диижьҭеи 60 шықәса аҵра иазку ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара инамаданы, Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит аҳәынҭқарратә комиссиа аилацәажәара. Уи аӡбамҭала лаҵарамза 30 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥгахоит Владимир Аршба ицеибашьуаз иҩызцәа рҟынтә 15 ҟаҵаҩцәа злахәу аныҳәатә уснагӡатәқәа. Аԥсуа телерадио илахәыра анапы ианҵоуп аинрал игәаларшәара иазку адырраҭарақәа реиҿкаара. Владимир Аршба диижьҭеи 60 шықәса аҵра иазку ауснагӡатәқәа реиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵоуп Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба идҵа ҟаҵарала ҳазну ашықәс лаҵарамза 4 рзы. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба идҵа ҟаҵара инақәыршәаны, Аԥсны аминистрцәа реилазаара арезервтә фонд ахәҭак дәықәҵоуп уснагӡатәқәак финансла реиқәыршәаразы. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп афонд ҿыцтәи аҿар рхан аиҭашьақәыргылара. Уаҟа аусурақәа ахьынӡанеихьоу аилкааразы ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит афонд ҿыц ақалақь. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Афонд ҿыц ақалақь Ладариа имҩаду аҿы игылоу акультура хан ахыбра ахьажәыз иахҟьаны 10 шықәса инареиҳауп аус амуеижьҭеи. Ақалақь ахадара еиҿнакаауаз еиуеиԥшым акультуратәи аҭҵаарадырратәи ауснагӡатәқәа мҩаԥыргон ақалақьтә стадион аҿы. Лассы-лассы амшцәгьақәа раан ашьапылампыласырҭатә ҭыԥ аҿы иазгәаҭаны ирымаз ауснагӡатәқәа анахыргозгьы ҟалон. Иахьатәи аамҭазы ари азҵаара аӡбара алыршахеит. Абар ҩымз ҵуеит Аԥсны ахадареи аиҳабыреи рхарџьала аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рылагеижьҭеи. Урҭ мҩаԥнагоит Аԥсны акапиталтә ргылара аусбарҭа. Афонд ҿыц ахада Феликс Даутиа ақалақь акультура аҿиараҿы ихҭыс дуны иԥхьаӡоит ари ахыбра аиҭашьақәыргылара нап ахьарку. Ҿыцла идыргылошәа аҟынӡа убас аџьабаа адбаланы иаҿуп акультуратә хан. Сара сымаҵ сакәымкәа, ҳақалақь иаланхо ажәлар зегьы хьаас ирыман акультура хан Афон иахьҳамамыз. Ирацәоуп аԥсҭазаараҿы амероприатиақәа имҩаԥысыр зыхәҭоу ақалақь аҿы. Иҳамамызт убри алшара, абас џьара инықәгыланы, ҳақалақь азыҳәан, ҳаԥшьацәа рзыҳәаны, концертума, атеатр иадҳәалоума, даҽакы еизаракума, абас ҳахьеиқәшәоз аҭыԥ ҳамаӡамызт. Иахьа ҳаршаз ҳиҳәоит абри аҩыза алшара ҳазҭаз Аԥсны аиҳабыра, лымкаала иуҳәозар, Аԥсны аҳәынҭқар, иара аԥыза-министр, абри лымкаала абас ихазнеиз, ҳажәа ихахаҵгылаз, Афонаа зегьы азин сырҭоит ҳәа сгәы иаанагоит, рыхьӡала иҭабуп ҳәа расҳәар. Зеиҭашьақәыргылара иаҿу ахыбра иацҵаны идыргылеит ҩеихагылак змоу ауада ҿыцқәа. Акультура хан ахыбраҿы иҟалоит асекциа ҿыцқәагьы. Иацҵоуп ҩеихагылакны иҟоу, аҵҟатәи аетаж аҿы иҟалоит ауаҩԥсы иҽахьеиҭеико, инапаҵа ақәиҭума, џьара днеиуама, уа иҟалоит нас асаркьақәа кыдҵаны аҽеилахырҭа, аҽеилаҳәарҭа, абас актәи аихагылараҿы. Нас убри аҩыза возможность аныҟала, аҩбатәи аихагылараҿгьы убра убас иҳаӡбеит абиблиотека, абра ахәыҷқәа рзыҳәан абиблиотека аҩбатәи аихагылараҿы аиҿкаара. Убас иара аԥхьатәи, узлыҩнало аԥхьатәи уахаҿаԥшуа, убрагьы аҩбатәи аихагылараҿы иҟалоит ашахмат ахәыҷқәа рзыҳәан, рзыҟаҵара азыҳәан Афон иҳаман, убарҭгьы ҭыԥ рымамызт, џьара иааидтәаланы иахьыддырҵоз, иахьыддырбоз, иахьа ашахмат клуб аҩбатәи аихагылараҿы убри иҟалоит. Афон ҿыцтәи акультуратә хан ахыбра ргылан 70-тәи ашықәсқәа рзы. Арҭ ашықәсқәа ирылагӡаны акультура хан аҿы рыԥсшьара рхыргахьан имаҷымкәа еиҵагылоз аҿар. Еиуеиԥшым ашәаҳәаратәи, акәашаратәи уҳәа акыр аколлективқәа рҽазыҟарҵон. 10 шықәса рыҩныҵҟа акультура хан аус ахьамуаз даара ирныԥшуан ақалақьуаа. Иҳамоуп астудентцәа, ашәаҳәаҩцәа, акәашаҩцәа, аҟазара злоу, абаҩхатәра злоу аҿар, иахьа абри иқәдыргыло араҟа рхы аадырԥшуеит, репетициатә ганала ақәгыларақәа роума, еиуеиԥшым аколлективқәа роуеит алшара араҟа ақәгылара Урыстәылаҟынтәи, ҳара нас аамҭа цон, аха ахәыҷқәа зҳауан, афестивальқәа еиуеиԥшым анаҟа ҳныҟәон, уа акыр рбон, уаагьы иҟаз ауааԥсыра, аколлективқәа арахь ҳзааир рҭахуп ҳара. Афонтәи астадион аҟны есқьына имҩаԥаҳгоз аныҳәамшқәа, аконцертқәа, уаҟоуп аҭыԥ иахьҳамаз, уигьы нас амш ианауа имҩаԥаҳгон, ианамуаз уаҳа ҳахьцоз аҭыԥ ҳамаӡамызт. Феликс Даутиа иажәақәа рыла, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит ԥынгылада. Иара излеиҳәаз ала, финансла еиԥҟьара ҟамлар, ахыбра аиҭашьақәыргылара хыркәшахоит рашәарамза 1 азынӡа. Араҟа аусурҭа ҭыԥ роуеит быжьҩык рҟынӡа ауаа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра араион Тамшь ақыҭан имҩаԥысит анхацәа раԥшьгарала еиҿкааз аизара. Уаҟа дара агәҭынчымра аадырԥшит Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа игәамбзиаразы. Аизара иалахәын Очамчыра араион анапхгара. Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Аслан Бжьаниа иаалырҟьаны ичымазаҩхара, иара иқыҭа иаланхо ауааԥсыра ирызцәырнаго азҵаарақәа рацәоуп. Макьаназы официалла ишьақәырӷәӷәаӡам аполитик игәамбзиара зыхҟьаз, ирацәаҩуп иара ишьразы ахәшә ирҭеит ҳәа агәаанагара змоугьы. Аизара аартуа ақыҭа хада ихаҭыԥуаҩ Артемон Габелаиа иҳәеит ас еиԥш аиԥылара амҩаԥгаразаагьы ргәы ишҭаз. Убри аан иазгәеиҭеит атәыла анапхгара ари ахҭыс рыбжьы ақәдыргозар ҳәа ишыԥшыз. Аиԥылараҿы иқәгылаз иазгәарҭон Аслан Бжьаниа атәыла ахадарахьы кандидатк иаҳасаб ала адгылара ширҭо, аха ичымазара иахҟьаны ԥхынгәы 21 рзы имҩаԥысран иҟоу атәыла ахада иалхрақәа ихы изрыламырхәыр алшоит. Убри азы алхрақәа рыҿҳәара ахыгатәуп ҳәа азгәарҭеит анхацәа реизараҿы. Иҳамоуп апарламент, макьана уа ԥыҭҩык аҷкәынцәа хар змам ажәлар иалызхыз ыҟоуп зынӡаск ибжьысым, ажәлар рыбжьы раҳауазар, ашьауӷа анхацәа ркны иҟалаз, шыҟалаз еилкааны аҭыԥ иқәырҵозар, уанӡа авыборахь ҳнеиӡом ҳара, ауаҩы игәабзиара шыҟоу ҳаҷкәынцәа неины иҿцәажәан, абри зегь ааилымкаакәа, абас ауп агәаанагара шыҟоу, амцахараагьы ус ргәаанагароуп, егьырҭ акандидатцәа рахьгьы ааԥхьара ҟаҳҵоит, иахьа ҳара, уаҵәы дара рышҭаҿы инеиуеит ари аҩыза. Ачымазцәа агәабзиара анцәа ириҭааит, агәкажьра аҭахӡам, ҳажәа акны, ҳус акны, ҳаизхәыцны. Ҳарҭ еилаҳкуа, еилаҳҵо уаҩ дҳамаӡам. Иахьа Москва иаҳзышьҭоу ачымазцәа, ианцәа дус иҳәо, агәабзиара анцәа ираԥхьеишьа. Ара аинформациа злаҳауа ала, рыхәшәтәра иаҿуп. Сызлашәыҳәо убриоуп. Абри зхара аӡәыр даҟазар, ажәлар рҿы иқәшәа. Аха абри ҳарҭ аԥсуаа ҳганахьала иаҟазар, еилдыргап. Азакәанхьчаратә усбарҭақәа ҳамоуп, апрокуратура ыҟоуп, МВД ыҟоуп, ҳарзыԥшып, ирҳәо ҳаҳап. Нас ажәлар, иара агәабзиара иоуны ицыз аҷкәынцәа агәабзиара роуны Анцәа иаҳзааишьҭаап. Ажәлар иалырхуа, ҳара абыргцәагьы убарҭ ҳрықәшаҳаҭуп. Азинхьчаратә усбарҭақәа рахь аҳәара ҟаҳҵап, абра игылоу шәынтәатәи зегь шәыхьӡала, абри ццакыра ҟамҵакәа, хшыҩ хьшәашәала еицәажәаны, аурыс ҳәынҭқарра аганахьалагьы, аҳаҭқәа рганахьала ибзианы иҭҵааны изхароу ажәлар деилыркаауа Анцәа иҳәа. Ажәытәтәи ҳара ҳабацәа, ҳабдуцәа рҵацала ркәал ҳҭагыланы ацаразы ҳәа сшәыҳәо. Анаҩсан, ажәлар зегьы шәызқәышаҳаҭны иалышәхуа Анцәа ԥсынҵры ииҭа. Атәыла ахада иалхрақәа рыхгара иазкны аӡбамҭа ирыдыркылаз аизара иалахәыз гәыԥҩык ирыҭаны иаашьҭын Жәлар реизара ашҟа. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Алексеи Бастурков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы еиҭазыхынҳәит Аслан Бжьаниа игәабзиара аҭагылазаашьа. Аилацәажәарахь инаԥхьан агәабзиарахьчара аминистри, апрокурор хадеи, аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩи аҳақьымцәеи, иара убас амедицинатә експертцәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аилатәара аартуа Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит, адепутат Аслан Бжьаниа игәамбзиара аҭагылазаашьа зегь хьаас ишрымоу, уи азҵаара иахьанӡагьы ишалацәажәахьаз. Валери Кәарҷиа иазгәеиҭеит, адепутатцәа ажәалагала шыҟарҵаз ари азҵааразы апрокуратура хадеи агәабзиарахьчара аминистрреи рхаҭарнакцәа ирзыӡырҩырц шырҭаху ҩаԥхьа. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа уаанӡа ишиҳәахьаз еиԥш, ашәҟәы рышьҭхьан Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр лыхьӡала адепутат игәамбзиара зыхҟьаз азы адырра ҟалҵарц. Аминистр даԥхьеит лара уи аҭакс иаалышьҭыз ашәҟәы. В соответствии с нормами статьи 13 Федерального закона от 21 ноября 11-го года об основах охраны здоровья граждан в Российской Федерации, сведения о факте обращения гражданина за оказанием медицинской помощи, состоянии его здоровья, диагнозе, иные сведения, полученные при его медицинском обследовании и лечении, составляют врачебную тайну. Не допускается разглашение сведений, составляющих врачебную тайну, в том числе после смерти человека, лицами, которыми они стали известны при обучении, исполнении трудовых, должностных, служебных и иных обязанностей, за исключением случаев, установленных частями 3 и 4 вышеуказанной статьи. С письменного согласия гражданина или его законного представителя допускается разглашение сведений, составляющих врачебную тайну, другим гражданам, в том числе должностным лицам, в целях медицинского обследования, лечения пациента, проведения научных исследований, их опубликования в научных изданиях, использования в учебном процессе и в иных целях. Исчерпывающий перечень случаев предоставления сведений, составляющих врачебную тайну, без согласия гражданина, предусмотрен частью 4 вышеуказанной статьи. В частности, предоставление сведений, составляющих врачебную тайну, без согласия гражданина или его законного представителя допускается по запросу органов дознания и следствия, суда в связи с проведением расследования или судебных разбирательств, по запросу органов прокуратуры в связи с осуществлением им прокурорского надзора, по запросу органов уголовно-исполнительной системы в связи с исполнением уголовного наказания и осуществлением контроля за поведением условно осужденного, осужденного, в отношении которого отбывание наказания отсрочено, и лица, освобожденного условно-досрочно. При угрозе распространения инфекционных заболеваний, массовых поражений и отравлений. В целях информирования органов внутренних дел о поступлении пациента, в отношении которого имеются достаточные основания полагать, что вред его здоровью причинен в результате противоправных действий. Министр Скворцова. Апрокурор хада Зураб Ачба далацәажәеит адепутат Аслан Бжьаниа игәамбзиара зыхҟьаз ашьақәыргыларазы имҩаԥырго аусурақәа ртәы. Мы проводим доследственную проверку по факту нахождения депутата парламента Аслана Георгиевича Бжания в лечебном учреждении города Москвы. С этой целью мы собрали необходимый материал, который нам из средств массовой информации, из выступлений отдельных лиц. Официально мы направили международный запрос в Генеральную прокуратуру отдельным поручением. Все, что мы хотели и хотим узнать, в этой части мы написали и отправили генеральному прокурору. Вот со дня на день мы ждем ответа. Апрокурор хада убасгьы иҳәеит, Аслан Бжьаниа игәабзиара хәшәла еицакзар алшоит ҳәа иҟоу акьыԥхьымҭақәа равторцәа ишразҵаауа адепутат игәамбзиара зыхҟьаз аилкааразы. Адепутатцәа азҵаауан убасгьы Аслан Бжьаниа дзыхьчоз ҩыџьа ауаа ргәабзиара зеиԥшроу. Апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Ешсоу Какалиа иҳәеит, дара аӡәгьы Аԥснытәи ахәышәтәырҭақәа рышҟа дшымнеиз, ргәабзиара ануашәшәыраха аҽыхәышәтәра Москваҟа ишцаз. Жәлар реизара адепутат Александр Анқәаб иҳәеит, Урыстәыла апрокуратура хада аҟнытә аҭак иазымԥшыкәа, Аԥснытәи Аԥснытәи апрокуратура аусзуҩцәа Москваҟа ицарц шрыхәҭоу. Извините за это слово, немедленно выслать вашу группу в Москву и там ждать ответа Генеральной прокуратуры Российской Федерации. Потому что обстоятельства не терпят отложения. У нас были в практике дела, не требовавшие отлагательств, и Генеральная прокуратура Российской Федерации вникала объективно в эти дела и оказывала существенную поддержку. Я уверен, что и сейчас будет так же. Только нам надо проявить быструю инициативу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит Аԥсны ашколхәыҷқәа рмаҭәартә олимпиадаҿы аиааира згаз аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа аҳамҭақәа ранашьара. Хәажәкырамза 25 инаркны 29-нӡа еиуеиԥшым амаҭәарқәа рыла имҩаԥысуаз ареспубликатә олимпиада рхы аладырхәеит ҳтәыла зегьы аҟынтәи 796-ҩык ашколхәыҷқәа. Урҭ рахьтә 283-ҩык аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа ракәын. Олимпиада еицымҩаԥыргеит ҳтәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Уаҟа зҽалазкааз еиҳа алҵшәа бзиақәа ахьаарԥшыз амаҭәарқәа иртәы шәахәаԥш Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭаҿ. Есышықәса еиԥш сынтәагьы имҩаԥгаз ашколхәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада иалахәын Аԥсны ахи аҵыхәеи рҟынтәи аҵаҩцәа. Урҭ рахьтә иалкаахаз аҳамҭақәа ранашьара иазкыз аусмҩаԥгатә актәи амш азы аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа роуп иалахәыз. Убас аиааира згаз алагарҭатә классқәа рҵаҩцәа 138-ҩык ыҟоуп, аԥхьахәқәа ргеит 54-ҩык. Олимпиадаҿы зхы бзиан иаазырԥшыз ашколхәыҷқәа иргаз аиааира рыдиныҳәалеит, насгьы аԥхьаҟа рдыррақәа реизырҳараҿы ақәҿиарақәа рзеиӷьеишьеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Иахьа ихҭыс дууп аԥшьбатәи акласс аҟны итәоу аҵаҩцәа шәзыҳәан. Избан акәзар, ари ашкол ахь шәшьаҿа анеихыжәга амш инаркны, иахьа уажәраанӡа еидышәкылаз адыррақәа раарԥшра иазкын. Аиааира шәгарц азыҳәан шәдыррақәа раарԥшразы адҵақәа реиҿкаара иалахәын, иахьа алагарҭатә ҵараҟны ихьӡ мҳәакәаны аҵарадырра ухаҿын иузаамго иҟоу Алексеи Махаз-иԥа Касланӡиа иеиԥш, Людмила Георги-иԥҳа Бениа леиԥш иҟоу арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа зааӡо, урҭ рколлектив еиднакыло зегьы, нас ашколқәа рҟынтәи аметодистцәа дуқәа иҳамоу зегьы рымчқәа еидҵаны еиҿыркааз аус алҵшәақәа роуп иахьа абраҟа иазгәаҳҭараны иҟоу. Олимпиада зҽалазырхәыз аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа рдыррақәа аадырԥшуан аԥсуа бызшәа, аматематика, аурыс бызшәа, аерман бызшәа рмаҭәарқәа рыла. Урҭ рҟынтәи зегь реиҳа алҵшәа бзиақәа аарԥшын аԥсуа бызшәеи аматематикеи рзы. Ашкол хәыҷқәа рыбжьара гәыԥҩык алкаан ҩ-маҭәарк рзы. Ахәыҷқәа иаадырԥшыз алҵшәақәа рзы ҳтәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра адипломқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи аҳамҭақәеи рырҭеит. Ашкол хәыҷқәа аҵара дзырҵо рырҵаҩцәеи аџьабаа рыдызбало рҭаацәеи иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Иҭабуп ҳәа ласҳәарц сҭахуп сара сырҵаҩы Марина Валери-иԥҳа. Сара исҭахуп иҵегьы иҭабуп ҳәа ласҳәарц Анжела Қарбеи-иԥҳа. Иҵегьы иҭабуп ҳәа ласҳәарц сҭахуп Тали Львовна. Иҭабуп ҳәа расҳәоит аџьабаа сыдызбалаз сырҵаҩы Шьаина Қсентиԥҳа, насгьы акружок мҩаԥызго Кама Қарбеи-иԥҳа, насгьы сани саби. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп сырҵаҩцәа Ирина Сергеи-иԥҳаи Кама Қарбеи-иԥҳаи. Адырра бзиақәа сырҭеит, иара убасгьы абызшәа агәыбылра сдыркит. Сҩызцәа хәыҷқәа, шәахьыҟазаалакгьы ԥсышәала шәцәажәала. Сара иҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Аиба Нораль Данибеи-иԥҳа. Сара сҽаласырхәит аԥсуа бызшәазы иҳамақәаз азҵаарақәа ицәгьаӡамызт. Олимпиада аихшьаалақәа рыла зегь реиҳа рхы бзиан иаадырԥшит Аҟәа ақалақь ашколқәа рҵаҩцәа. Иалкаан Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ, иара убас Гагратәи, Очамчыратәи араионқәа. Ашкол хәыҷқәа рмаҭәартә олимпиада еицымҩаԥыргеит ҳтәыла аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрреи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Иахьатәи аиааира шәызцаз раԥхьаӡатәи иааироуп. Аринахысгьы аиааира дуқәа шәоуа, агәыцқьара шәыман, агәабзиара шәыман, шәанацәеи шәабацәеи реиҵкьыс шәаҳахо, Иахьа ишәыдҳәалоу аредгьы шәаҳахо, аԥсы шәаԥацәаны, шәыжәлар шәырԥацәаны Анцәа шәҟаиҵа. Аиааира згаз ашкол хәыҷқәа зыҟазҵоз 26-ҩык арҵаҩцәа рааӡамҭацәа ирыдырҵо аџьабаа азы иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәдоуҭа араион Брыԥшь ақыҭан инхо Кәыкәсқьыраа рҭаацәара еиҿкаан ирымоу аныҟәаратә маршрут «Аԥсуа чеиџьыка» аԥсшьацәа рацәаҩны изҭаауа еицырдыруа ҭыԥны иҟалахьеит. Амилаҭтә культура ӡырызго, ачеиџьыка зцу атуристтә маршрут аԥшәмацәа раԥхьаӡа акәны Шәача, Красная Поляна ашҟа инаԥхьан. Аԥхьара рнаҭеит ашьхатә курорт Горки Город. Аԥсуа чеиџьыка ахаҭарнакцәа раԥхьаӡа акәны атәыла анҭыҵра программа аԥсшьаҩцәа ишрыдыркылаз атәы ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿ. Аныҟәаратә маршрут «Аԥсуа чеиџьыка» Дәрыԥшь ақыҭан инхо Кәакәасқьыраа рҭаацәара иатәуп. Уи абизнес ахаҭарнак Руслан Кәакәасқьыр еиҭеиҳәоит Шәачаҟа ааԥхьара шроуз. Дара рыпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны лаҵарамза аныҳәамшқәа рзы Красная Поляна акурорт Горки Город иаҭааны иҟан. Аӡыргаратә турқәа рымҩаԥгара аамҭа иалагӡаны идҳарбаз аобиектқәа руакы ируакуп «Абхазское застолье» ҳәа изышьҭоу аԥсуа чеиџьыка дарбара аекскурсиатә программа Дәрыԥшь ақыҭа имҩаԥырго дҳарбеит иаҳзааз ҳтурагентцәа. Маи мза аныҳәқәа ирылагӡаны ааԥхьара ҳарҭеит Шәача ақалақь ахь, Горки Город ҳәа изышьҭоу акурорт ашҟа. Абри шәчеиџьыка шәара шәпрограмма шәыманы шәҳзааироуп ҳәа. Ҳаргьы ҳрызцеит, маи мза 10-11, убра ашьха агәҭаҿы ҳафлагқәа шәыршәыруа, ҳаԥсуа кәашарақәа иқәԥрааны икәашо асценаҿы. Убас ачеиџьыка, аԥсуа чеиџьыка агьама рбо, асасцәа, иара ааԥхьара ҳазҭаз аԥшәмацәа зегьы даара гәахәарала, даара ибзианы ҳрыдыркылеит. Инеиԥынкыланы ҩымш ашьыжь асааҭ 10 инаркны 6-нӡа аԥсшьаҩцәа ргәалаҟазаара шьҭырхуан аныҟәаратә маршрут «Аԥсуа чеиџьыка» аԥшәмацәа. Амаршрут иамоуп ахатә программа. Уи иалагоит хатәгәаԥхаралатәи акәашаратә гәыԥқәа рықәгыларала. Араҟа акәашаҩцәа ирыцкәашозгьы аԥсшьаҩцәа ҟалеит. Ашьхақәа рыбжьара зҭыԥ алазхыз аныҟәаратә маршрут «Аԥсуа чеиџьыка» ишаԥу еиԥш реишәа хиан аԥсуа ҭаацәарак аҟны еиԥш. Ашә, акәац, аҩы, аԥсуа џьыка, ауҭраҭых уҳәа аишәа зладырхиаз афатә хкқәа зегьы Дәрыԥшьынтәи инаргеит. Ҳәарада, аԥсшьаҩцәа аԥсуа чыс агьама ихнахуан. Очень вкусно. Очень вкусно. Друзья, кавказское застолье — это самое гостеприимное, самое вкусное, что вот, ну, было у меня за последние полгода. И, Руслан, я благодарю за то, что сегодня я могу это вкусить. Спасибо. Спасибо. Уааԥсырала иаҳгозар, аԥсуаа ҳкультура, ҳқьабз, ҳхымҩаԥгашьа иазыӡырҩуаз, ҳафатә агьама збаз аԥсшьаҩцәа рхыԥхьаӡара 300-400-ҩык рҿынӡа ҟалеит. Апрограмма амҩаԥгаҩ Руслан Кәакәасқьыр урҭ ирзеиҭеиҳәон аԥсуа чеиџьыка ишазнеитәу, иарбан ныҳәа ҿықәу иаԥу ҳтәылаҟны, насгьы урҭ реишьҭагылашьа, амилаҭтә культура уҳәа ирацәан дара зызҿлымҳаз. Ара ирацәаҩӡаны ҳзацәажәо, ҳазбо, иҳадгыло, иззымдыруа ыҟоуп, Аԥсны ираҳахьеит, аха уахь ҳамнеиӡацт ҳәа иҳазҳәо рацәоуп. Абри абра иҟаҳҵо ҳаналагалак анаҩсан, хымԥада, ус агәаанагара сымоуп, Аԥсныҟагьы абарҭ рыхыԥхьаӡара аҟынтәи иҳазнеиуа иацлап ҳәа. 15 шықәса инареиҳаны иҵуеит аныҟәара «Аԥсуа чеиџьыка» Дәрыԥшь ақыҭан еиҿыркааижьҭеи Кәакәасқьыраа рҭаацәара. Урҭ раԥхьаӡа атуристцәа ирҭаалоз рхыԥхьаӡара рацәаҩӡамызт, аха аамҭа цацыԥхьаӡа ари аҩыза аныҟәарақәа ирызҿлымҳахоз есааира ирацәаҩхон. Абар иахьа уи аҭыԥ зегьы еицырдыруаны иҟалеит. Ҳаилацәажәон, иҳазҵаауан, шәызусҭада, шәабатәиу, афлаг даара оумашәа, ҳаԥсуа бираҟ даара оумашәа ибаны, инеины зегьы иадгыланы рфотосахьақәа ҭырхуа, убас ирацәаны ҳзацәажәоз ус рҳәон, Аԥсны ҳамбаӡацт, Аԥсны ҳамнеиӡацт, аха абра иаҳбақәаз анаҩсан, хымԥада, Аԥсныгьы ҳцароуп, убриаҟара аԥшӡара иҟоу убра иаҳбароуп ҳәа абас ҳазҳәоз рацәаҩын. Шәачантәи ааԥхьара ироуаз гәыкала ирыдыркылеит аԥшәмацәа. Аринахыс аҩ-ганки реиқәшаҳаҭра иалҵшәахеит мчыбжьык ахь знык, ҩынтә иадамхаргьы, Горки Город иаҭааны аԥсшьаҩцәа дрылахҿыхларц рыпрограммала, еиҳарак аӡынра аамҭазы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ауаажәларратә гәыҳалалратә еиҿкаара «Кьараз» ахаҭарнакцәа иахьа апресс-конференциа мҩаԥыргеит ажурналистцәа рзы. Дара иазгәарҭеит ацхыраара шырзыҟарҵо ахшара рацәа змоу аҭаацәа, иара убасгьы асоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу. Хадаратәла еизырго аԥара ахҭнырҵоит ахәыҷқәа рыхәышәтәра, аха сынтәа иазгәаҭаны ирымаз адҵақәа рзынагӡом рԥара ахьмаҷхаз иахҟьаны. Убри аҟынтә изылшо зегьы рышҟа ааԥхьара ҟарҵеит «Кьараз» афинанстә цхыраара азыҟарҵарц азы. Сегодняшняя наша пресс-конференция является обращением к общественности, к диаспоре поддержать нас в медицинском направлении. То есть мы хотим бросить клич к нашим согражданам, кому не безразлична судьба подрастающего поколения. Мы хотим обратиться к бизнесменам и к зарубежной диаспоре. Мы с благодарностью примем любую помощь, как натуральную в виде медикаментов, а также и денежные средства на проведение обследования и лечения. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аусура иацнаҵоит. Уи аԥҵоижьҭеи имаҷҩым афонд абзоурала иқәдырхахьоу ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара. Афонд еизнагоу аԥара зегьы ахыԥхьаӡ алахоит ахәыҷқәа рыхәышәтәра. Убас афонд «Ашана» еиҿнакаауеит еиуеиԥшым апроектқәа. Мшаԥымза 15 рзы Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа драматә театр асцена маҷ аҟны имҩаԥысит «Оскар и розовая дама» захьӡу агәыҳалалратә спектакль. Уи аиҿкаара аԥшьыргеит Гагра ақалақь ахәыҷтәы театртә студиа «Ассоль» анапхгара. Аспектакль «Оскар и розовая дама» машәыршақә иалхмызт. Ақәыргыламҭа ишьҭнахуеит аԥсреи абзареи ирыҵаркуа азҵаарақәа. Аспектакль ахәаԥшҩы иеилыркаауеит ауаҩы иԥсҭазаара пату ақәиҵалар шакәу, мап анакәха, уи ацәыӡра даараӡа ишымариоу. Агәыҳалалратә спектакль абилеҭқәа зегьы аахәан, Аԥсуа драматә театр азал маҷ зегь ҭәын. Угәы иахәартә иҟоуп ашкол хәыҷқәа ари ақәыргыламҭа гәахәарыла иахьрыдыркылаз, агәыҳалалра ахьаадырԥшыз. Аспектакль иаанашьҭит 50 000 мааҭ инареиҳаны. Ари даҽазныкгьы иаҳнарбоит аҳалалра Аԥсны ауааԥсыра ргәаҿы аҭыԥ ду шааннакыло. Иахьа имҩаԥысуеит агәыҳалалратә спектакль «Оскар и розовая дама» ҳәа изышьҭоу. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» иҩыза арежиссиор Владлена Широкова абри аҩыза аԥшьгарала ҳафонд ашҟа дааит, ҳаргьы ацхыраара лаҳҭеит, ҳадгылеит ари аус. Насгьы абри иахьатәи аспектакль имҩаԥысырц азы ацхыраара ҳарҭеит иара адрамтеатр аиҳабыра, насгьы Гагра араион ахадара. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит. Иҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит аспектакль иалахәу ахәыҷқәа, Гагра ашкол аҵаҩцәа. 19-тәи ашәышықәсазы ихырҵәаз аԥсуа-адыга жәлар ргәаларшәара иазку амш азгәаҭаразы Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра еиҿнакаауеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа. Лаҵарамза 20, асааҭ 11 рзы Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аминистрра ахыбраҿы иазгәаҭоуп ари арыцхә иазку аконференциа амҩаԥгара. Лаҵарамза 21, асааҭ 11 рзы Алашарбага аҳаблаҿы иҟоу ашкол аҟынтә адраматеатр аҟынӡа амарафон мҩаԥгахоит. 13 сааҭ рзы Аԥсуа драматеатр аҿаԥхьа ашкол хәыҷқәа амҳаџьырра иазку атемала асахьақәа ҭырхуеит. 14 сааҭ рзы адраматеатр аҟны иаартхоит ихырҵәаз аԥсуа-адыга жәлар ргәаларшәара иазку ацәыргақәҵа. 18 сааҭи 30 минуҭи рзы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы аҿар еизоит, аҽархиаратә усқәа ирылагоит. 19 сааҭи 30 минуҭи рзы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҟынтә абыкь зку ҩыџьа аҷкәынцәа аԥхьа игыланы, аҿар аҵәыџьқәеи абираҟқәеи кны амҳаџьырра рбаҟахьы идәықәлоит. 20 сааҭ рзы иаартхоит амитинг, ирылаҳәахоит аминуҭктәи аҿымҭра. Аусмҩаԥгатә иалагӡаны еиҿкаахоит Аԥсны, Кавказ Нхыҵ, Ҭырқәтәыла ателецҳа. Уи ашьҭахь Нарҭаа рымца аиқәҵара иалагоит. Ашәҭқәа амшын ихырҵоит. Аԥра асқьала аҟынтә аԥрымцақәа 155 аҳауа иаларҵоит. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 18-17, ҽынла 24-30 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшынӡы аҟәандара 17 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ. Я там в Кьаразе, иахьа сказала. Иахьа сказала в Кьаразе. Тут на